Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и? Паян эпӗ пӗрле ларса калаҫма чӑваш эстрадипе ҫыхӑннӑ ҫынсене чӗнтӗм кунта. Чӑваш эстрадин пуҫламӑшӗ хӑҫан тесе шутлатӑр эсӗр? Хӑҫан пуҫланса кайнӑ тесе шутлатӑр? Миҫемӗш ҫулсенче? Ман шутпа, чӑваш эстради вӑл пуҫланса кайнӑ 1970-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче. 70-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче. Шӑнкӑрав курӑк мар. Пуҫланӑ чи малтан Борисов, Геннадий Борисов Елчӗкре Патрикел ялӗнче туса хунӑ вокалпа инструментсен ансамблӗ. Унта питӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ анлӑ сарӑлнӑ юрӑсем. Вӑл шӑпчӑксем юрланӑ чух. Унтан тепри уйрӑлу. Кунти леш вокалпа инструмент ансамблӗсем пирки калатӑр ӗнтӗ. А вот чӑн-чӑн хальхи пек ӑнлавпа чӑваш эстради текенни официаллӑ ҫурални тейӗпӗр ӗнтӗ 25 ҫул. 89-мӗш ҫул. Ҫакӑнпа килӗшетрӗ Николай, мӗншӗн тесен пӗрремӗш фестивале «Ритмы Чувашии» текен текенчен пуҫларӗ. Володьӑпа килӗшеп. Пуҫламӑшӗ тесе хӑй ҫуралнине. Чӑваш эстради эпир нумай япалана пӗлместпӗр. Чӑнах та эпир вот шкулта вӗреннӗ чухне 70-мӗш ҫулсенче питӗ нумай юрӑна вырӑсла юрӑсене чӑвашла куҫарса юрлатчӗҫ. Вот тутар юррисене чӑвашла куҫарса вот Геннадий Борисова асилчӗ, Илья Степанов юррине альманса карӑм. Шӑнкӑрав курӑкӗ. Шӑнкӑрав курӑкӗ. Вӑл миҫе ҫул? Пӗр 30-40 ҫулта вӑл янӑрарӗ питӗ ҫавӑн пек чи популярлӑ юрлӑ пулса. Но эстрада паянхилле синтезаторсемпе вӑл чӑнах та 89-мӗш ҫулта эпир халӑх ҫурчӗ те пӗр халь Дом народного творчества халӑх пултарулӑх ҫурчӗ. Вот ҫавӑнта студи туса хунӑччӗ. Шамсеева ун чухне Тамара Александровна нумай тӑрӑшрӗ вӑл пӗрремӗш фестивале ирттерес тесе. А вот пӗрремӗш фестивале вара эп астӑвасса... театрӗнче. Музыка театрӗнче пулнӑ, ҫапла вӗт? Оперӑпа балет театрӗ. Вот эп астӑвасса унта эсӗ икӗ номинацире ҫӗнтертӗн. Автор пек те, юрӑҫ пек те. Ну, ун чухне пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Йышӑннӑччӗ. Апла пулсассӑн санпа паллаштарнӑ тейӗпӗр. Николай Нилович Казаков эстрада ашшӗ теме те пулать, ашшӗсенчен пӗри, ҫапла вӗт? Чӑваш эстрада ашшӗсенчен пӗри. Паянхи кун Чӑваш патшалӑх филармони директорӗ. Тата ытти хисеплӗ ятсем нумай, вӗсене каласа та пӗтереймӗп ӗнтӗ эпӗ. Малалла паллаштарам-ха хӑнасемпе. Олег Прокопьев, Чӑваш наци радиовӗн тӗп редакторӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Салам, хавас курма. Августа Уляндина, чӑваш халӑх артисчӗ. Унпа пӗрле тата питӗ чипер хӗрсем килнӗ. Вӗсемпе кайран ҫула май хӑв паллаштарӑн ҫапла. Алексей Иванов, Аксар Сӗрмек, продюсер, Аксар студи ертӳҫи. Арсений Тарасов, журналист, драматург, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тата ытти хисеплӗ ятсем те пур Арсений Алексеевичӑн. Ну, ҫаксене асӑнсан паянлӑха ҫитет пуль тетпӗр. Петр Михайлов, журналист, сӑвӑҫ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Андрей Кузнецов, юрӑҫ тесен ҫитет-и? Андрей Кузнецов. Василий Иванов, ҫамрӑк юрӑҫ. Владимир Яндуш, Павлов сӑвӑҫ та, композитор та терӗҫ. Атьӑр-ха эпир ӑна клипмейкер тесе каласа хӑварӑпӑр. Владимир Карсаков, Салам видеостуди ертӳҫи. Стас Владимиров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, юрӑҫ. Атьӑр-ха хамӑра хамӑр ал ҫупса саламлар, калаҫа, калаҫӑва пуҫлама. Никама та сиктерсе хӑвармарӑм эпӗ. Юрать апла пулсассӑн. Ҫак пуҫланӑ калаҫӑва кӑштах кӑна ҫав историе кӗрсе тухас килет чӑнах та. Эп астӑвасса Игнатьев хушамачӗ те ун чухне янрачӗ вӑл пӗрремӗш шӑпах ҫак фестивальсене пуҫарса яракансенчен пӗри Валерий Игнатьев ҫапла вӗт? Ҫапла. Но вӑл Илем ушкӑн вӑл питӗ паллӑ ушкӑн пулнӑ пирӗн агрегат заводӗнче. Ун пек ӗлӗк ӗнтӗ. Ӗлӗк тесен Совет Союзӗнче ҫав пек заводсенче питӗ чаплӑ ушкӑнсем пулнӑ. Горизонт пурччӗ пирӗн питӗ вӑйлӑ ушкӑн, Атӑл ушкӑн, машинӑсем тӑвакан заводра. Вот агрегат заводӗнче Илем ушкӑн вӑл пӗтӗм Раҫҫейри мар, Совет Союзӗнчи фестивальсен лауреачӗ. Вӑл Алма-Атара пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӗсем ҫав ун чухнехи пластинкӑсем ҫине ҫыртарма пултарнӑ ют ҫӗршывсенче. Винил пластинкӑсем ун чухне. Ҫавсене, ну, халь те кӑтартаҫҫӗ чӑваш телевиденийӗпе. Чӑнах та, эп шутлап, паянхи эстрада ун пек инструментсемпе каласа юрлама пултаракан пирӗн паян ҫуккӑ. Ун чухнехи ҫав музыкҫӑсен ӑсталӑхӗ паянхинчен шел пулин те вӑйлӑрах тесе ҫӳллӗрехчӗ. Ҫӳллӗрехчӗ тесе шутлап. Ну, паян эпир ӑна куратпӑр, телевизорпа кӑтартаҫҫӗ, но нумай пулмасть пӗр уйӑх калла кӑтартрӗҫ пулмалла. Вӗсем ҫитмӗлмӗш ҫулсенче мӗнле инструментсемпе калама пултарнӑ. Вот эпир халь калапӑр чӗрӗлле, да, пирӗн халь, халь фонограмма пур, а ун чухне ун пек фонограмма пулман, хӑйсенех юрра пуҫламӑшӗнчен вӗҫӗччен юрламалла пулнӑ ансамбльпе. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫлемелли пур-ха вӗсенчен вӗренмелле нумай. Ну, вӗсен репертуарӗ пурпӗрех ытлашши пӗтӗмпех чӑвашла пулман ӗнтӗ. Пӗтӗмпех чӑвашла Шӑпах пулман. вот чӑваш эстради декенни, чӑвашла юрласси пурпӗр ҫав 89-мӗш ҫултан ҫӗкленсе кайрӗ пек, ҫапла вӗт? Ҫав самантран. Телевидени ӗҫлетчӗ сасӑ режиссерӗ Юрий Лебедев. Вот ҫавсем ирттерчӗҫ. Валерий Игнатьевсем, наверное, ҫак илем мӗнне. Эп унта шӑпах репортаж тунӑччӗ. Самый малтан ҫав пал мӗнле каспа ӗнтӗ интервьюсем илнӗ унта Николай Нилович шӑл тӗрӗсех каларӗ. Вӗсен эпир Геннадий, эп хам та Геннадий Арсеньевич уже Борисова Чӑваш эстрадин аслашшӗ те. Эп 74-мӗш ҫулта ҫак Патреккелсен концертне музыка училищинче эп унче пӗрремӗш курс студенчӗ пӑхнӑ. Вӗсен унта мӗнле инструментсем унта гитара тата параппан ӗнтӗ. Вара инструментсем ҫитменнипе пӗлмест вот вутӑ касакан пӑчӑ кӑна ҫавӑн пек авнӑ та ҫавна нӑрлаттараҫ вӗсем, нӑрлаттараҫ. Давыдов Анатри сӑвӑ ӗнтӗ вӑл сиксе тӑрать те ҫавӑн пек маттур, маттур, ун ҫине вырӑсла, чӑвашла калаҫмаҫҫӗ те Шупашкарта. Ку сиксе тӑрать те маттур, маттур, лешсем тата хавхаланса ҫав пӑчӑкине нӑрлаттараҫҫӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, каярахпа Зоя Денисовӑсен хӗрарӑмсен квартирӗ пулнӑ. Ҫав ритмы Чувашии пӗрремӗш малтанхи мӗнсене хутшӑннӑ, камсем хутшӑннӑ, вӗсем пурте паян Чӑваш эстрадинче. Вот Николай Казаков та, Стас Владимиров та, Катя Петрова. Эп Катя Петрова унче питӗ ҫамрӑк ӗнтӗ. Емна интервью илнӗ май темшӗн ыталанӑ. Мана оператор калать, ун пек юрамасть. Вара ҫав репортажне, ҫав ыталанине кӑларса пӑрахрӗҫ пулмалла. Но тӗрӗссипе чун ҫав тери хавхаланчӑклӑ вӑл каҫ. Ҫавӑнпа пурне те кашнине тытса ыталама хатӗр. Ҫав ритмы Чувашии фестивальсем пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ кӑна пулчӗҫ пулмалла. Вӗсем ик ҫултан пӗрре. Вара вӗсем пӑчланса ларчӗҫ те пӗр 2000 те темиҫемӗш ҫулсен, 2000-мӗш ҫулсен варричченех пулмалла. Пирӗн темле ҫавӑн пек пысӑк фестивальсем пулмарӗҫ. Истори ҫавӑн пек ҫав. Пӗрремӗш, иккӗмӗш фестиваль. Унта малтан Петя Романов астӑвапе, под иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ Ольга Малеева. Саша Мингалев ун ҫине. Питӗ популярный. Катя Изранова пурччӗ, Новосибирскран композитор, вӑл чӑваш хӗрачихчӗ. Халь пӗлмест, Новосибирскрах пурӑнать пуль. Вот вӑл юрӑ ҫырнӑччӗ ятарласа ҫав фестиваль валли. Вот вара кайран, ну, ун чухне пурнӑҫ улшӑнса карӗ те, 90-мӗш ҫулсем фестивальсем ирттереймерӗҫ вара. Ну, вара ҫавӑнтанпа, наверное, чӑваш эстради вӑл тата вӑйлӑрах аталанса карӗ. Ӑна тӗрӗсех каларӗ Арҫук Тарасов. Ун чухне ялсенче те конкурссем иртнӗ, но пурте юрланӑ вырӑсла. Эп калаттӑмччӗ, эп ун чухне 85-мӗш ҫул вӑл. Мӗншӗн эсӗр чӑвашла юрламастӑр? Ну, ун пек пулман ҫавӑн пек. Халь пурте чӑвашла юрлаҫ. Халь нимӗҫӗ те чӑвашла юрлать. Еврейӗ пурте. Чӑвашӗсем чӑвашла юрлаҫҫӗ е вот айтӑр-ха ҫакӑн пирки те калаҫса пӑхар. Чӑвашсем чӑвашла юрлаҫҫӗ-и паян ҫук-и? Ак ман ҫавна май, ҫавна май эп ятарласах пӗр япала ҫырса илтӗм сире вуласах парам-ха ӑна эпӗ. Чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши каласа панинчен. Хусантан таврӑннӑ чухне юлташпа тутар юррисене итлесе килтӗмӗр тет вӑл. Атя-ха чӑваш юррисене итлесе пӑхар тет юлташ. Ман кунта кассета нумай. Акӑ чӑваш юррисене итлеме тытӑнтӑмӑр. Ытларах вӗсем мӗн ҫинчен иккенне тимлетпӗр. Юрату та юрату. Эп сана юратрӑм, эсӗ юратмарӑн, эп сана кӗтрӗм, эс мана кӗтмерӗн, эпӗ килтӗм, эс килмерӗн е урӑхла эсӗ килтӗн, эпӗ килӗшмерӗм. Нимле сюжет та, нимле илем те, нимле танлаштару е метафора таврашӗ те ҫук. Мӗншӗн лайӑх сӑвӑ ҫыракансем ҫук-ха тетпӗр. Тӗлӗннипе кассета ҫине ҫырнисене вулатпӑр. Кӗвви те, сӑвви те, юрлаканӗ те пӗр ҫын. Тепӗр кассета ҫине пӑхатпӑр каллех кӗвви те, сӑвви те пӗр ҫыннӑнах. Мӗншӗн капла тӗлӗнет юлташӑм? Пирӗн поэтсем ҫук-им вара? Е композиторсем вилсе пӗтнӗ-и? Чӑнах, камран пуҫланнӑ ҫак пӑсӑк пулӑм? Чи малта мӗн тӑмалла? Сӑвви-и е кӗвви-и? Юрӑра пурте пулмалла ӗнтӗ вӑл. Сӑмаххи те, кӗвви те, юрӑҫӗ те, мӗнле тӑхӑнни те. Вот пур ҫӗрте пӗр пур япали те пуҫтарӑнчӗҫ пулсан вара юрӑ пулса тухнӑ пулать. Шутлан та вот тепӗр юрӑ ведь вӑл темиҫе ҫула юлать. Эпир калатпӑр Битлз или Абба унта миҫе ҫул? 60 ҫул ҫитет. Вӑл юрӑсем паян та питӗ лайӑх янраҫҫӗ. А тепӗр юрӑ виҫӗ кун янрать те йӑлӑхтарса ӗҫтерет. Ҫук, а вот эпир халь чӑваш халӑх юррисем, эпир нихҫан та манман юрӑсем ҫапла ведь вӗҫ-вӗҫ куккук, халь тӳрех пуҫа та килсе кӗмест паллах ӗнтӗ. Ну ҫавӑн пекрех юрӑсем, ҫапла ведь Эмине юррисем эпир халь те юрлапӑр тейӗпӗр. Мӗне, проблема унта мар, тӑвансем. Кунта Юхма Мишшин кӳренме кирлӗ мар тӗрӗссипе. Юхма Мишши хӑй пысӑк профессионал вӑл. Вӑл унӑн сӑмахӗсемпе ҫав тери нумай композитор, ҫав тери нумай юрӑ ҫырнӑ. Анчах та вӗсем янраҫҫӗ-и, янрамаҫҫӗ, вӗсене параҫҫӗ-и, юрлаҫҫӗ-и, ку урӑх ыйту. Юхма Мишши вара хӑйшӗн кӑна кӳреннипе ҫырнӑ тесе шутлатмасть Ҫук, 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 уншӑн мар. Тӗрӗсрех унӑн эсир тен цитата пӗр контекстран уйӑрса илнӗ япала пуль. Вӑл шайпа шухӑшласа кӗрсе каяс пулсассӑн Юхма Мишши шайӗпе унӑн пачах урӑхла проблемӑна кӗртсе яма тивӗҫ ҫак ҫак калаҫӑва вӑл тӗрӗссипе. Кунта проблеми урӑххинче тӑрать. Мӗншӗн тесен эпир паян вӗрентместпӗр. Эпир паян темӑсем тӗрлӗрен расна пулмалли ҫинчен каламастпӑр. Пирӗн темиҫе тема. Юрату теми тухса тӑрать, тӑван теми тухса тӑрать, атте-анне, тӑван ял. Шутласа пӑхӑр, миҫе ҫичӗ темӑран ытларах каятпӑр эпир ҫук-и? Пӗр юхӑм, пӗр-икӗ юхӑм. Пирӗн юрӑсенче ҫав темӑсем кӑна тесшӗн. Ҫавах-ха. Пирӗн эпир тишкерӳллӗ пӑхмастпӑр юрӑсем ҫине, тишкерӳллӗ пӑхма вӗрентместпӗр. Чӑваш халӑхӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗ патне таврӑнмашкӑн ыйтмастпӑр. Чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗ патне таврӑнма ыйтатпӑр пулсассӑн та ҫавӑнтан туртса кӑларса мӗн пуррине эпир тишкерместпӗр. Символсемпе, юрӑсемпе тума пӗлместпӗр эпир паян. Пирӗн вӗрентӳ ҫуккӑ. Пирӗн юрӑ шӑрҫалама музыка ҫырма вӗрентекен ҫыннисем ҫуккӑ. Вӗсем пирӗн эстрада эстрада уйрӑмӗсем пур вӗт-ха акӑ музыка училищи пур пирӗн тепӗр тата тепӗр институт та пур пирӗн. Урӑхла шухӑшлав кирлӗ, урӑхла ҫӳллӗшре вӗретмелле, урӑхла анлӑшпа калаҫмалла паян. Паян пирӗн калаҫма тытӑнмалла. Урӑхла вот мӗн чухлӗ урӑхларах калаҫатпӑр, Пирӗн ҫавӑн чухлӗ темми те урӑхларах тупӑнать, ҫавӑн чухлӗ стилистики те урӑхларах, ҫавӑн чухлӗ юхӑмӗ те тӗрлӗрен пулса каять пирӗн. Паян пирӗн эксперимент шайӗнче пырать. Ак Янтуш ларать кунта, вӑл хӑй эксперимент тӑвать. Ак Хурӑнташ ушкӑнсем лараҫҫӗ, Ҫил арманӗсем лараҫҫӗ, Хавас ушкӑнӗсем. Вӗсем евӗрлесе хӑтланма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем такама вот урӑх патшалӑх юрри-кӗввине евӗрлесе хӑтланма пӑхтӑр. Анчах та хамӑр никӗс патне таврӑнса ҫав юхӑм ҫине хываканнисем ҫук. Мӗншӗн тесен унта вӑл никӗсе ӑнланмаҫҫӗ, ӑнланма вӗретмен. Ну, эп ку япаласене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӗрсе каясшӑнччӗ. Олег виҫӗ тӑватӑ предложенире йӑлтах ҫатӑрласа илме тӑрӑшрӗ, маттур. Питӗ аван пулчӗ. Атьӑр-ха пур-пӗрех хушса калаҫӑпӑр ҫакӑн ҫумне. Ман пӗр-ик сӑмах калама юрать. Олег Иванович халь каларӗ. Вот темшӗн эпир Эстрадӑна калӑпӑр сӑмахран, ман шутпа, леш гимн ҫырнӑ пек ҫырмалла тесе ыйтатпӑр. Эстрада ман шутпа халӑхӑн кӑмӑлне тӑвакан юрӑ-кӗвӗ вӑл. Вӑл мӗнле господ, вот савнас килет, юрӑпа савӑнатпӑр эпир. Йӗрес килет, юрӑпа савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа унта ҫав тери хитре сӑмахсем, ӑслӑ сӑмахсем. Эп нумай вӑл темпа тавлашап, калаҫап, мӗншӗн поэтсем тӳрех калаҫҫӗ. Кунта рифма ҫук, кунта глагол рифма, темтепӗр, темтепӗр. Вот хӗлле ӗлӗк чух телеграф проводисем пурччӗ, пралукӗсем. Вот Патринчине райцентртан киле каяп, хӗлле ҫав проводасем янӑраҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран леш. Сивӗпе туртӑнса вӗсем янӑраҫҫӗ. Вӑл кӗвӗ пекчӗ вӑл. Эп эстрана ҫами шула. Вӑл ҫут ҫанталӑкра вот ҫил чӑштӑртатса илет, калӑпӑр, ҫумӑр ҫуса иртет. Вӑл ҫавнашкал пулмалла. Кашни ҫынна мӗнпе те пулин тивӗҫтер. Кама кӑмӑл сӑмахӗ кирлӗ, кама кӗвви, кама артист мӗнле, артист мӗнле хӑтланни калӑпӑр. Ҫавӑнпа кунта нимле те канон тума кирлӗ мар. Вӑл ирӗклӗ пулмалла тесе шутлап. Вот сӑнасан та эстрадӑра мӗнле кӑна жанр ҫук. Рок кунта, хард-рок кунта калӑпӑр, ун пекки, кун пекки, тем те, тем те пӗр. Вот вӗсем пурте пӗр-пӗринпе танлаштармалла мар, пӗр-пӗринпе мӗн тумалла мар, хирӗҫтермелле мар, пурте пулмалла. Ҫавӑнпа лайӑх сӑмахли те пулӑр, кирлӗ чуне калӑпӑр, рифмӑлани те пултӑр. Эп чӑваш эстрадине тӗрӗссипе каласан ҫав тери юратап. Тата шутла, халь ӑслӑ сӑмахсемпе ҫыратпӑр, хитре сӑмахсемпе унта рифмӑласа ҫыратпӑр. А халӑхне кирлӗ вӑл? Тӗрӗссипе пирӗн эстрадӑра ӗҫлекен ҫынсемшӗн Чӑваш наци радиовӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ вот халӑха тухмалли чи лайӑх мел вӑл. Телевидени те ун пек витӗм кӳмест. Вӗсен юррисене халӑх патне илсе ҫитереймест. Радио, унта клип ӳкерес ҫук, ҫырса килтӗн, паянах кӑлартӑн, миҫе хутчен кӑларас килет кӑларатӑн, пӗтӗм тӗнче мӗнле ӗҫлет, ҫавӑн пекех ӗҫлетӗн радио. Ҫук, чӑнах та ҫав тери хаваслантаракан япала. Вот хӑть мӗнле яла кай, кунӗпе Чӑваш наци радиовӗ янрать, халь вӑл шӑпах ҫак чӑваш эстрада юррисем валли тӗрӗссипе каласан хӑрушла пиар тейӗпӗр. Тӗрӗссипе, тӗлӗнмелле. Тӗрӗссипе эпир паян кама мӗн кирлӗ тесе калама иккӗленсе тӑмалла. Мана ун пекки кирлӗ, тепӗр ҫынна ҫав тери начарри кирлӗ. Ҫав тери начарри вӑл мӗне пӗлтерекенни? Каҫарӑр, вот эсир вот Николай Нилович япӑх тесе хак паракан юрӑ кирлӗ тепӗр ҫынна. Унта та хӑйне валли чун киленӗҫне, йӑпанӑҫне тупать. Вӑл профессионал пек уншӑн Ҫавӑнпа та массӑллӑ эстрада вӑл массӑллӑ культура. Ҫавӑнпа та эпир кунта пухӑнса ларса вот кирлӗ, кирлӗ мар тесе калама пултараймастпӑр. Эстрада кирлӗ вӑл. Вӑл пирӗн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ, пирӗн пурнӑҫа малалла тӗкекенни, пире аталантараканниех пулса тӑрать. Анчах та ҫак хушӑрах ӑна пирӗн вот ҫакӑн пек калаҫусем ирттерсе, пӗр калаҫу кӑна мар, тӑтӑшах ун ҫинчен калаҫса, тӑтӑшах ӑна тишкерсе, ӑна аталантарса тӑмалла. Чӗнмелле кунти калаҫӑва ыттисене те, вӗсен кунта килмелле. Ҫавӑн пек тусассӑн ахӑртнех пирӗн пулать те вӑл. Тӗрлӗ ҫул-йӗр пулать, тӗрлӗ юхӑм пулать, тӗрлӗ юрӑ пулать, тӗрлӗ тема, тӗрлӗ содержани. Символла юрӑсем тухаҫҫӗ. Шел пулин те паян символла поэзиллӗ юрӑсем ҫуккӑ. Тӗрӗссипе паянхи эстрада вӑл эстрадӑна чӑн-чӑн юрӑпа юрӑ искусствипе пӑтраштармалла та мар пуль. Эстрада хӑйне уйрӑм ҫӳрет, юрӑ искусстви хӑйне уйрӑм ҫӳрет. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем иккӗшӗ те юрӑ-кӗвӗ искусстви шутланаҫҫӗ. Анчах та эп ӑна уйӑрса пӑхап. Ку эстрада, ку чӑн-чӑн искусство тесе пӑхатӑп хам шайпа. Мӗншӗн пӑхатӑп ҫавӑн пек? Мӗншӗн тесессӗн проза ытларах. Прозӑлла сӑвӑсем ытларах унта. Унта поэзи ҫук, символла япаласем ҫук. Ӑна мӗншӗн юрланине те ахӑртнех калама май ҫук. Мӗншӗн тесен укҫа ҫинче тытӑнса тӑрать паянхи эстрада. Ӗҫлесе илесси ҫинче тытӑнса тӑрать. Тӗрӗссипе юрӑ вӑл. Юрра ларап та ҫырап мар вӗт-ха. Чун юрлать. Чун юрламасть-тӑк ҫыраймастӑн, юрӑ пулса тухаймасть. Сӑвӑҫӑ те чун ыйтнипе ҫырать, хум ҫине кӗрсе кайса ҫырать. Чун калаҫать пулсассӑн поэзийӗ пулать. Чун юрлать пулсассӑн юрри те пулать. А композиторпа сӑвӑҫ пӗрле тӗл пулаҫҫӗ те пӗр-пӗр хум, хум ҫинче чи кирлӗ юрӑ шӑранса тухать. Композиторпа сӑвӑҫ тӗл пулнӑ хыҫҫӑн тата продюсер кирлӗ, ҫапла вӗт? Ну, продюсер кирлине тӗрӗс. Эпир ҫак ҫакӑнпа дисксем ҫырса ҫакӑнпа пурӑнатпӑр 25 ҫул. Радио юлашки ик-виҫ ҫулта ҫеҫ ӗнтӗ. Малтан вӗсем 89% пирӗн юрӑсене яратчӗҫ. Ҫавӑнпа эп унта пӗтӗм пурнӑҫа хунӑ теме те юрать. Хальхи пурнӑҫа 25 ҫул кун-ҫӗрӗн кашни кун ҫавӑн пек ӗҫленӗ, пурӑннӑ. Ну, кунта тӗл пулнӑ тесе калама мар. Пур япалана та пурнӑҫ ыйтнинчен, халӑх ыйтнинчен туса пырать. Самый аялтан пыракан тымарсем халӑх вӗт-ха. Хамӑр ӑна ӗҫкенпе, укҫа-тенкӗпе туянать, аталантарать. У мӗнле халӑх ыйтать, ҫав пек юрӑсем пама тӑрӑшатпӑр эпир. Чтоб Вот эсир шӑпах пасар саманине питӗ лайӑх кӗрсе кайнӑ ҫынсем-ха вӗт. Да, эпир, эпир вокзал панчен леш вокзала каян та яла кайма тесессӗн. Ялан чӑваш юрри сирӗн патран иртсе кайма тивет те ялан янӑрать. Юрать, халь акӑ радиопа янрани ҫинчен калаҫнӑ май шӑпах тен вот ҫав телевизорпа эстрадӑна мӗнле кӑтартасси пирки те ҫула май калаҫса хӑварӑп. Акӑ видеостудине ертсе пыракан Владимир Корсаков тата клипсем ӳкерекен Владимир Яндуш тейӗпӗр. Вот эсир юрать икӗ клипе виҫӗ клипе, анчах та ячӗ ҫӗкленнӗ тесе калаҫҫӗ. Чӑнах та хӑйне евӗрлӗ пулса тухнӑ тесе. Тархасшӑн, Владимир, пуҫласа пар ҫак сӑмаха. Ну, эп кунта клипсем пирки, ҫав видео пирки калаҫиччен те, ӳкерӳ пирки калаҫиччен чи малтан эстрада пирки хӑйӗн пирки калаҫасшӑн кӑштах. Вот чӑнах та Николай Нилович ӳкернӗ, ирттернӗ фестивальсем вӑхӑтӗнчи юрӑсене паян итлесе пӑхсассӑн вӑл тӳрех курӑнать, мӗн тери пысӑк шай унта. Мӗн тери аранжировкӑсем. Унта пӗр пушӑ юрӑ та ҫук. Ман шутпа, эп ӑна паян те хам курап тенӗ кӳренеҫҫӗ пуль эстрада юрӑҫисем. Пирӗн паянхи эстрада вӑл пуш параппан. Унта чунӗ ҫук. Йӑлтах вӑл билет сутасси, концерт йӗркелесси, ҫавӑнта йӑлт сапаласа пӗтереҫҫӗ хӑйсене. Концерт тухнӑ ҫӗре унта нимӗн те юлмасть шалта. Атя-ха хушса хурӑпӑр кунта. Вӑл юрламасть вӗт-ха, вӑл вӗсем юрлам пекки тӑваҫ пурте, асӑрхӑр-ха. Унта чӗррӗн юрлакан питӗ сахал. Юрлам пекки тӑваҫ те тухса. Унта та пулин унта хавалӗ юлман, чунӗ хавалӗ юлман. Вӑл сан туртмасть, илӗртмест. Ахальтен мар пирӗн эстрадӑна кӑҫтан та пулсан ҫавӑн пек айккинчен ҫав шайра, ҫав шайлах кӗрет. Фарида килет-и унта, Дипендра килет-и унта, тата такам килет-и, тӳрех е нефрит тухать-и, тӳрех вӑл ярса илет. Эсӗр асӑрхӑр-ха, вӗсем мӗнле юратаҫ куракансем. Ҫапла-и? Эп каласшӑн те ӑна кӳренмелле мар, вӑл чӑваш эстради пирӗн ҫак чӑнах та ҫак фестивальсем ирттерме пӑрахнӑ хыҫҫӑн аталанма пӑрахрӗ. Вӑл темиҫе ҫул аталанмасть. Нумай ҫул хушши аталанмасть эстрада. Пать. Аталанман ҫӗрте мӗн пулма пултарать ӗнтӗ? Халь акӑ юлашки вӑхӑтра иртекен фестивальсене эп тӗрӗссипе каласан ҫав ритмы Чувашии фестивальсен шайне нимле те ҫӗклеме пултараймастӑп. Пур вӗсем ҫамрӑксем валли халь темӗскер йӗркелеҫҫӗ пек. Эп каласшӑн вот ну, ҫавӑн пек объективлӑ пӑхсан, ман шутпа, чӑваш эстради вӑл вӑйлӑ аталаннӑ тесе шутлап эп. Паянхи куна паянхи унчченхипе унчченхипе танлаштарма ӑна май ҫук теп, мӗншӗн тесен ун чухне ун пек юрлайман та, юрламан та пӗлмен тес пулать. Паян фонограммизм те вӗсен янраҫҫӗ. Но тепӗр енчен каласан, ҫителӗклӗ аталаннӑ тесен, ҫителӗклӗ мар. Пире килӗшмест вӑл паян. Мӗншӗн тесен эпир паян куратпӑр тӗнчере чи лайӑх япала мӗн пур, ҫавна секундрах. Вот ӗнер Америкӑра чи лайӑх юрӑҫсене унта саламлаҫ, паян эп ӑна курап та, мӗнле вӗсем юрлаҫ. Вӗсемпе танлаштарсан эпир юрлама та пӗлместпӗр, ним те пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн паян ҫавсем пек пулас килет. Анчах та эпир 80-мӗш ҫулсене ас илсен, паллах, паянхи эстрада вӑл урӑх шайра. Вӗсем аталаннӑ, но мӗнле майсем тупас пать тата аталанччӑр тесе. Эп шутлап, вот пирӗн ачасем питӗ лайӑх юрлама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӗсем тӗрлӗ конкурссенче ҫӗнтереҫҫӗ. Вот пирӗн чӑваш ачисем, эп вот филармонинчех пирӗн унта Саша Васильев, вӑл лауреат международных конкурс Сетнер рольне юрлаканни, Наташа Ильц темиҫе конкурсра ҫӗнтернӗ. А кайран эпир мӗншӗн тесен училищӗра эпир начар вӗрентетпӗр, институтра начар вӗрентетпӗр, ҫавӑнпа пирӗн кайран эпир тутарсемпе те танлашаймастпӑр. Пӑхатпӑр та, вот мана питӗ мӗнле каламалла, ну, пырса тивет те спать, вот голос пур пӗрремӗш каналпа. Унта тутарсем яланах пур. Таҫти ялтан тухнисем те пур. А эпир теп чӑвашсем ӑҫта? Пӗрремӗш голосра та икӗ тутар хӗрачи пӗрремӗш иккӗмӗш вырӑнсене Питӗ чухӑн эпир. Ҫавӑнпа каякансем пулаҫҫӗ-ши ҫук-ши тесе. Мӗншӗн тесен эпир вот шкултаран вӗренетпӗр, кайран аталанмастпӑр малалла. Вот ҫавна пирӗн чӗртсарас пӗтӗмна уже миҫе ҫул калаҫа пӗтӗм виҫлат культура министрӗпе те калаҫнӑ, ҫавна темскерле пирӗн, ну, патшалӑхӑн, наверное, пулӑшмасӑр, ӑна усламҫӑсем ӑна пулӑшаймаҫҫӗ тенӗ пек. Кунта патшалӑх мӗнне кирлӗ, политики кирлӗ. Вот ҫак пасар замани ҫав укҫа ӗҫлесе илмелли ҫитнипе тен вӑл пире кӑштах пӑсать тесе шутлать. Мӗншӗн тесен пирӗн идея шайӗнчен идея пуҫран тухакан япала. Пуҫпа чун ҫыхӑннӑ япала ҫапла ведь. А вот укҫа вӑл пачах урӑх япала пулмалла. Вӑл кунта чӑнах та вот танлаштару ӗнтӗ. Яланах танлаштару. Эпир мӗншӗн 80-мӗш ҫулсемпе танлаштартӑмӑр ҫак, ну, мӗн ҫак ритмы чувашисемпе танлаштаратпӑр. Унта чун пулнӑ. Унта ӑсталӑхӗ ҫитеймен пулсан та, юрлас ӑсталӑхӗ пӗчӗкрех пулнӑ пулсан та, унта кашни юрри вӑл пулнӑ чунлӑ. Паян чунсӑр. Паян тухать вӑл юрласа кӑтартать. Евӗрлет ӗнтӗ, юрланӑ пек тӑвать. Фактически вӑл юрламасть-ха. Эпир пӗлетпӗр пурте фонограмма унта вӑл сиккелесе ҫӳрет унта. Тата тепӗр япала, эп ман хамӑн кӗҫӗнни вӑл эстрада ансамблӗнче вылять те, эп ӑна ҫавӑнпа питӗ лайӑх пӗлеп. Вӑл тӑватӑ хутчен эрнере репетицине каять, тӑватӑ хутчен. Репетицине кайман чухне вӑл пӗрмай хӑйӗн ӑсталӑхне ӳстерет. Пӗрмай вылять, пӗрмай вылять. Эпӗ вӗсен ансамблӗ мӗнле вылянине курап, но вӑл ӳкерет ӗнтӗ вӗсем клипсем темскерсем тӑваҫ хӑйсен. Пӑхан та вӑл чӑнах та чӑваш эстрадипе танлаштарсассӑн вӑл та вӑл тӗнче эстради кӑна мар, вӗсем те чӑваш эстрадипе танлаштарсан чылай ҫӳлте тӑраҫ, чылай ҫӳлте. Эп ӑна малтан калакалаттӑмччӗ, майсӑр чӑвашла юрламастӑр-ха тесе. Вӑл кӑштах кулса илетчӗ, тин пек шавламасть ӗнтӗ леш ашшӗне мӗн тӑваймасть. А халь эп ӑна питӗ лайӑх ӑнланап. Вӑл чӑваш эстрадине кирлӗ те мар вӗсем, пӗр енчен. Вӗсем кӗреймест те унта. Тепӗр енчен, унта шайӗ ҫам пек, унта кирлӗ мар вӑл. Мӗншӗн тесен ак пан ларать хирӗҫ августа, вӑл мана тӗлӗнтерчӗ. Вот чӑваш эстрадинче яланах мӗн те пулсан тӗлӗнтерекенни пур. Костюмсемпе тӗлӗнтерчӗ. Вӗсем пӗлепӗп, вӗсем питӗ чаплӑ юрланине те. Халь ку ушкӑна илтмен-ха ӗнтӗ. Анчах та ытти ушкӑнӗсем мӗнле юрланине илтнӗ те пӗле. Вӑл шай, вӗсем ӗҫлеҫ. Пӗлепӗп ӑна. Августа кунта килнӗ чухне каҫартӑр-хашӑн ыйтрӗҫ, миҫе ӗне сутса илнӗ ҫак ҫӗлеттернӗ ҫак костюмсене тесе. Халь ман пата та ҫитрӗҫ. Вӑл чӑнах та ҫак илемлӗ костюмсене ӗҫлеттересси. Эп артист, эп юрӑҫ. Ман, паллах, хитре тӑхӑнса тухмалла. Ман ҫынна килӗшмелле, куракана килӗшмелле. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш япала вӑл ху ытла та хитре юрлан пулсассӑн та сан костюм кӑштах япӑхтарах пулсассӑн, вӑл е юрӑпа пӗртан пымасть пулсассӑн, ман нимле кӑмӑл та ҫук сцена ҫине тухмашкӑн, юрламашкӑн. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ вӑл юррине те тунӑ, кӗввине те ҫырнӑ, веҫех хатӗрленӗ, мана аранжировки те килӗшет. Анчах та кӗпе тум япӑх пулсассӑн, вот эп килӗшместӗп. Ҫавӑнпа та костюмсем ҫине эп нихӑҫан та укҫа шеллеместӗп. Искусство ҫине Ну, ҫӑлтӑрӑн ҫӑлтӑр пек курӑнмалла. Ну, ҫӑлтӑрӑн ҫӑлтӑр пек курӑнмалла. Ҫавӑнпа та хам студентсене те яланах калатӑп. 50 проценчӗ сас тата 50 проценчӗ костюм. Николай Нилович каларӗ тӗрӗссипе сӑвви, кӗвви, сасси, костюмӗ. Ҫавӑнпа та костюм питӗ хаклӑ. Тӗрӗсех калатӑп. Ҫав малтанах ӗнтӗ электерех ӗҫлеме пуҫланӑ чухне, ун чухне хамӑн та укҫи-тенки ҫитсе пыраймастчӗ те, хӑш-пӗр чухне хамӑн ӗлӗк тахҫанах ҫавнашкал шухӑш пулнӑ ӗнтӗ, ӗмӗт художник-модельер пулас килетчӗ. Ҫавӑнпа та эп ӑна хам ӑшран туртса кӑларса хамах костюмсене хатӗрлеттӗмччӗ. Хальхи тапхӑр, чӑнах та эпир ӳссе ҫитрӗмӗр. Эпӗ халӗ Халӗ эпир ӳснӗ май пирӗн шай ҫӗкленет пур енчен те. Ҫавӑнпа та эп художник-модельерсем патне каятӑп. Ку костюмсене эсир куратӑр, паллах, кунта ӗҫленӗ, ӗҫленине куратӑр. Ман хыҫра ултӑ хӗр ларать, кашнин тӗрлӗрен костюмсем, анчах та ансамбль туйӑмӗ кунта тӳрех пур. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак енне те питӗ, мӗнле калас та, професси шайӗпе пӑхатӑп. Августа, а хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек каланӑ илтӗнчӗ. Пугачева тытнӑ та ҫак чӳрече каррине ҫакса ярсах чи кирли сасӑ, чи кирли юрӑ тесе. Ҫук, ӑна вӑл ҫапла шӳтлесе каланӑ-ха. Калать, юлташ хӗрӗнчен тет, пӗррехинче плащ тӑхӑнса тухрӑм тет. Ун пекки хамӑн та пулнӑ. Кухньӑра ҫакнашкал питӗ хитре шторӑран хамӑн та ҫӗленӗ япала, ман ҫакнашкал вӗлкӗшсе тӑракан япала кирлӗччӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитмерӗ те пуна хам та сӳсе илтӗм те. Хирӗҫлесе каламастӑп, чӑнах та илемлӗ тухни вӑл куракана хисеплени пулать, ҫапла вӗт? Пугачева та вӑл хитре тухнӑ шторӗнчен ҫӗлесе, анчах та вӑл ҫав юрӑ туйӑмӗпе ӑна вӑл хитре ҫакса янӑ вӗт-ха хӑйӗн ҫине. Эп ҫавна ҫавӑн пирки каласшӑнччӗ. Вот мӗншӗн ҫав тери хисеплес килет Августа сана тата сан хӗрачусене, сан ансамбльне ятне-шывне те каламарӑн-ха эсӗ шӑпах халь сан ҫӗнӗ ушкӑн. Мӗнле? Ярды ушкӑн. Ярды? Кулеш Валерий Ярдыва Валерий Ярды, Ярды, пирӗн тӑван. Ҫавӑнпа та эпир искусство енӗпе те спортсменсем пулас килет те, ҫавӑнпа та ҫак хушамата сая ярас килмерӗ. Каларятӑр-ха ал ҫупсах, тав тӑвар сӑнах куншӑн. Маттур. Манӑн ентеш, ентеш анчах мар, тӑван кукаҫи те Ярды, ҫавӑнпа та ҫак хисеплӗ хушамата питӗ сая ярас килмерӗ. Чӑнах та, ҫавӑнпа та вот ҫакнашкал ушкӑн пулса тухрӗ. Тавах. Вот эсӗ тата ҫак фольклор материалӗпе юратса усӑ курни килӗшет мана. Унсӑр пуҫне тепӗр япала каласа хӑварас килет халь акӑ чӑваш эстради темипе хӑв та телекӑларӑмсем ертсе пыран. Юрать хоть ҫӗклетӗр ҫак япаласене, мӗншӗн тесен тахҫантанпах вот эстрада ҫинчен кӑларӑмсем пулман пек туйӑнать ҫакӑн пеккисем. Хоть калаҫу, ҫынсем мӗн шухӑшланине, ҫынсем мӗн ӗҫленине хоть пӗлес тесе ӑна кӑтартма тӑрӑшатӑр. Вӑл та питӗ лайӑх япала тесе шутлап. Фольклор енӗ пирки ыйтрӑр ӗнтӗ. Эпӗ хам мӗнле калас та перестройка пуҫланиччен вӗренме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫурри манри чун ҫанта, ҫурри халӗ ҫӗнӗ ӗмӗрте тесе калас килет ӗнтӗ манӑн. Эп вӗренме кӗнӗ чухне эп чӑваш халӑх юррисене юрлама вӗренме кӗнӗ. Ҫавӑнпа та эп эстрада юрӑҫи пулса тӑратӑп тесе те шутламан. Ун чухне пирӗн шухӑшсем урӑхларах пулнӑ. Эпӗ чӑн-чӑн баянпа халӑх юррисене юрлатӑп тесе ӗнтӗ. Анчах та вӑхӑт иртет, ӗмӗрте самана та улшӑнса пырать, укҫине те ӗҫлесе илес пулать. Ҫавӑнпа та вот мӗнле калас та эп ҫавах халӑх юрсе юрлакан юрӑҫ. Пирӗн аккомпанемент ҫеҫ улшӑнать, аранжировки, сасси пирӗн вӑл тата мӗнле калас та ӗнтӗ вокальная школа теҫҫӗ, манера теҫҫӗ. Чӑвашла тупаймарӑм ку сӑмахсене. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн ҫак халӑх манерлех юлать. Анчах та ҫав халӑх манерлӗ юрӑсене, халӑх юррисене аранжировкӑпа стилизацине улӑштарса ҫакнашкал кӑштах та, кӑштах тесе калас килмест-ха, нумай, нумай ҫӳле шая ҫӗклени вӑл питӗ аван. Тата ман каласа хӑварас килет чӑваш юррисене ӗлӗк юрламан тесе. Эп Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусствӑсен факультетӗнче ӗҫлетӗп. Унта ӗҫлеме пуҫланӑ 1998 ҫулта. Ҫанти ытти факультетри студентсем студенческая весна ҫуркуннехи фестивалӗнче нихҫан та чӑвашла юрӑсем юрламан вӗсем. Э, мана жюрине лартатчӗ те кун ҫӗрне акӑлчан чӗлхи е вырӑс чӗлхи. Ну мӗншӗн чӑвашла юрламастӑр-ха тесе. Вӗсем чӑваш юррисенчен кулатчӗҫ. Пире килӗшмест. А вӗсен мӗнле каламалла та ӗнтӗ ассоциаци ҫав пирӗн асаттепе асаннесем, кукаҫипе кукамисен юррисене шутланӑ ӗнтӗ вӗсем. Вара эпир вот Николай Ниловичӑн юррисене кӑлара пуҫларӑмӑр. Атьӑр хӗрсем кӗреке юрри пуҫланчӗ те ҫак юрсе кӑларма пуҫларӑмӑр та хулара пурӑнаканнисем, ҫамрӑксем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, чӑваш юррисем манса кайнӑ. Вӗсем каларӗҫ, чӑваш юрри неужели ҫапла хитре янрама пултарать тесе. Вот асаттесемпе асаннесем пирки ман темскер килӗшесех килмест-ха. Пӗр япала кӑна мана темскер. Аха, эп тен сӑмаххине тӗрӗс мар каларӑм пулӗ. Эп кӑштах тӗрӗс мартарах, ман шухӑшӗ тӗрӗсех, сӑмаххи тӗрӗс мар тухрӗ пулӗ. Анчах та эп хам юрӑҫ пулнӑ май манӑн пӗтӗм енӗпе те юрлас килет. Манӑн юррисен пирки анчах мар, ман хамӑн сасса ылмаштарса, янратса, ҫӗклесе, диапазона ҫапла мӗнле калас та сиктерсе аялти нотӑсем, ҫӳлти нотӑсем ҫав енӗпе те вӗт-ха веҫех кӑтартас килет. Вӗсем ӗнтӗ професси, професси шайӗнче юрлакан юристсем ҫав енӗпе ӗҫлеме пӑрахман пачах та. Унтан тата ҫак кӑтартаслӑх пирки каллех ҫак клипсем патнелле тепӗр хут таврӑнса килер-ха. Вот чӑваш телевиденинче Арсений астӑватни виҫ хурӑн тавралла юрласа ҫӳренине ялан кӑтартатчӗҫ пире. Хоть арҫынӗ пултӑр, хоть хӗрарӑмӗ пур. Паян хоть ҫӗнӗлле ӳкерме май пур. Клипсем мӗнсем ӳкерес ӗҫре вӑл паллах ӗнтӗ тӗлӗнме калама ҫук унта нумай мӗн майсем. Ӳкерме паянхи кунпа тӗлӗнмелле чаплӑ клипсем тума пулать. Но ӑна ҫамрӑксем тумалла паллах. Мӗншӗн тесен вӑл мана сӑмахран кӑсӑклӑ мар. Ҫавӑнпа эп ҫамрӑксене сӑмах парасшӑн. Ӑна тӗрӗсех каларӑр питӗ. Ҫамрӑксене хӑйсене калаҫтарар-ха эпир. Юрӑ пирки халь эсир нумай ыйту, ыйту пирки сӳтсе яврӑр. Эпӗ мӗн калама пултарап? Пирӗн ҫав пӗр евӗрлӗх ӑҫтан каять? Паллах ӗнтӗ вӑл укҫа пирӗн пур юрӑҫ та юбилей темскер и пӗтӗм юрӑсем кашни юрӑҫӑн пур юбилей ҫинчен юрӑ вӑл уже ниҫта та каймастӑн туй туй ҫуралнӑ кун тӑрантаракан юрӑсем тӑрантаракан юрӑсем вӗсем ҫав тери нумай паллах ӗнтӗ заказ панӑ юрӑ юрӑ вӑл пач урӑхла янӑрать ну тӗслӗхрен ӗлӗкхи юрӑсем тата мӗн ҫитмест пирӗн паянхи юрӑсенче вырӑсла каланӑ актуальность паянхи кунпа ҫывӑх тач ҫывӑх. Кӗвви те, сӑмахӗсем те, сӑвви те. Ӗлӗкхи юрӑна илетӗр пулсан, например, чи вӑйлӑ юрӑ та асран кайми. Вӑл вӗт-ха ҫав вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ, актуальный питӗ вӑйлӑ юрӑ пулнӑ. Алран кайми те. Алран кайми, асран тухми, да. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ унӑн вӑйӗ, актуальность пирки вӑйӗ. Паян ҫавӑн ҫинчен эпир, может, паян никам та шутламастпӑр. Вӑл паянхи кун та янӑрать юрӑ. Янӑрать. Анчах мӗншӗн янӑрать? Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вӑйлӑ актуальный пулнӑ, ҫавна туйса ҫырнӑ. А паян пирӗн мӗн актуальный? Неужто ҫак туй, юбилей юррисем ҫуралнӑ кун, унсӑр пуҫне пирӗн нимле актуальность та ҫуккӑ. Кашни ҫыннӑн Искусство хӑйӗн актуаллӑхне нихҫан та ҫухатмасть, юрӑ хӑйӗн актуаллӑхне нихҫан та ҫухатмасть. Тӗрӗссипе. Чӑн-чӑн юрӑ. Чӑн-чӑн юрӑ. А эпир халь Мӗнле содержанипе тултармаллине апла пулсассӑн. Вот вӗсем ун пирки ыйтаҫҫӗ. А, Володя, итле-ха эп сана куҫ тӗлне пулчӗ. Сан телефонна шыранӑ чухне ҫак кӑларӑма чӗнес тесе эп интернет страницӑна пырса тухрӑм, куна темиҫе йӗрке килӗшсе кайрӗ. Хупмалла ӑна. Пӗтӗмӗшле илсен вара эпир, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пирӗн аслӑ поэтсен шанӑҫне тӳрре кӑлараймарӑмӑр. Айӑпне ҫеҫ таҫта ан шырӑр, айӑпӗ кашни чӑвашрах. Паллах, манра та, санра та. Ку хӑвӑн йӗркесем-и? Ку хамӑн. Чӗмек шухӑшсем пыракан. Ҫакӑн пек шухӑшлав пулсассӑн ӗҫӗ те пулать пек туйӑнать мана темшӗн. Ӗҫӗ те пулассӑн туйӑнать. Эп хам мӗн тума пултарнине тӑвап. Эп ну, хам валли тӑвап. Ман ҫинчен калас пулсан, эп паҫӑр кулса ҫеҫ каламарӑм. Хама чӑнах та. Юрӑҫа вӗренмен, ҫавӑнпа юрӑҫ мар, сӑвӑҫа вӗренмен. Ҫавӑн пек аслӑ поэтсем хыҫҫӑн эп хама мӗнле сӑвӑҫ тесе калама пултарап. Манӑн чӗлхе ҫаврӑнмасть, хам ҫинчен поэт, сӑвӑҫ тесе калама. Володя пеккисем тӗнчене сайра килеҫҫӗ шел пулин те, унӑн пултарулӑхӗ мана ҫав тери килӗшет, ӑсталӑхӗ. Тӗрлӗ енлӗ. Тӗрлӗ енлӗ. Вӑл апла та туса пӑхать, капла та туса пӑхать. Вӑл эксперимент тумашкӑн, шырамашкӑн вӑл вӑтанмасть. Вӑл, вӑл ҫын мӗн калӗ-ха, мӗн курӗ-ха тесе вӑл ҫулне шыраса тупнӑ ҫӗрне ман кун пек те туса пӑхмалла, кун пек те туса пӑхмалла, ман тӗрлӗ ҫимӗҫ памалла халӑха тесе вӑл шырать. Ку паллах ӑна ӗҫлесе илме памасть, анчах та вӑл чун валли ӗҫлет. Хӑйне тултарас тесе ӗҫлет вӑл. Вӑл тӗнче искусстви патне те каять вӑл, вӑл халӑх никӗсӗ патне те таврӑнать вӑл. Вӑл вӑл енчен маттур ача. Пӗрремӗш хут юнашар ларакан Васионов хайлав ячӗпе те юрӑсем ҫырать. Питӗ хӑйне евӗрлӗ. Эп унӑн юррисене курсан тӳрех ӑнлантӑм. Ку каччӑна мӗнле май килет, ҫавӑн пек пулӑшмалла. Ҫавӑнпа мӗнле май килчӗ, тӳрех ун пӗр юррипе пит питӗ-питӗ ҫавӑн пек анлӑн та ӗҫлемерӗмӗр, но кула-кула тенӗ пек пӗр клип ӳкертӗмӗр ӗнтӗ. Тӗрӗспе вот Янтуш каларӗ, юрӑн леш хакӗ пирки вот алран кайми аса килчӗ. Эпир тӗрӗссипе каласан, эстрадӑна эп хам та леш пралук сасси пек мӗн тӑвап, ну тӗрӗссипе каласан, паянхи кун чӑваш халӑхне тытса, хӑйне евӗр чӑмӑртаса тӑракан пӗртен-пӗр япала вӑл эстрада. Нимле литература мар, нимле телевидени мар, нимле театр мар. радио мар, нимле театр мар. Эстрада кӑна паянхи кун чӑваш ҫыннисене чӑвашла калаҫтарать, хӑй чӑваш пулнине мӗнле каспа палӑртма май парать. Май парать. Тепринчен халӑха пуҫтарать. Чӑвашсем юрра-мӗшӗн ҫав тери пӗлтерӗш тесе шутланӑ. Пуҫтарӑнаҫҫӗ, юрӑ юрламалла. То есть тӗллев мӗнле? Пуҫтарӑнсан сӑрайсен пирӗн пӗр чунлӑ, пӗр шухӑшлӑ, пӗр йӑх, пӗр наци эпир пулнине ӑнланса илмелле. Ӑнлантарас пулать пӗр-пӗрне. Юрӑран юрра юрлама пуҫлать пӗри. Ыттисем пӗлмеҫҫӗ-ха, кӗввине пӗлмеҫҫӗ, сӑмахӗсем пӗлмеҫҫӗ. Пӗри юрлать, кӗввине палӑртать, сӑмахӗ мӗнлерех пулма пултарассине. Иккӗмӗш кӗрсе ярса илет, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш юрӑ вӗҫленнӗ тӗлелле пурте кӗрекери халӑх сӑмахӗсене пӗлет, кӗввине ярса илнӗ, вӗсем пӗтӗмпе юрлаҫҫӗ, и ҫавӑнпа вырӑсрасан ҫав тери мощно вӗҫлеҫҫӗ. Вот вӑл вара ҫав халӑх ӗҫ тума каять, ҫапӑҫма каять, пӗлмест тата мӗн пурнӑҫ тума каять. Калаҫу питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кӑсӑклӑ тесе каламалла. Эстрада, чӑваш эстради мӗнле пуҫланса кайни, хальхи вӑхӑтра аталанни тата ытти тата ытти те. Паллах, мана кун пек калаҫусем питӗ килӗшеҫ. Идейӑсем, лайӑх шухӑшсем пур, но эпир ҫапла эп хам ҫамрӑк шутлав ӗнтӗ. Тӗнче вӑл мӗншӗн ҫаврака, тӗнче вӑл мӗншӗн ҫаврӑнать, мӗншӗн аталанать, он пӗр вырӑнта тӑмалла мар нихҫан та. Эппин, этем ҫуралать пулсассӑн ӳсет, ватӑлатпӑр, вилетпӗр, эпир малалла та, малалла та, малалла кайса пыратпӑр. Ҫавӑнпа кашни утӑм малалла тунӑ май кун иртет, тепӗр кун иртет. Вӑл мӗн те пулсассӑн ҫӗнӗлле япала илсе килет. Пирӗн ҫак эстрада, халь эпир ҫак темӑпа калаҫатпӑр пулсан, ҫак эстрада темипе ӗҫлетпӗр пулсассӑн ҫав кашни кун илсе килекен мӗн те пулсан ҫӗннине ҫав сцена ҫине кӑларма тӑрӑшсассӑн, шухӑшласассӑн, кунта такӑш каларас тумасть, Олег Иванович сказал, чун пирки, чун темисем кирлӗ. Да, эп ӑнланап, питӗ лайӑх. Пирӗн телей, юрату, сан туту хӗрлӗ, кун туту чуптума лайӑх. Тӑвансем, тута хӗрлипе, эс телейлӗ, эп телейсӗр пулнипе чӑваш эстради аталаннӑ та пур тесе каламалли ун пирки ан та шухӑшлӑр тархасшӑн. Урӑхларах япала кирлӗ. Вот эп халь халӑх хушшинче ӗҫлетӗп. Эп тӗнче касса ҫӳретӗп тенӗ пек. Кунӗн-ҫӗрӗн халӑх хушшинче. Пӗр пӗчӗк кӑна тӗслӗх илсе парап. Нумаях пулмасть пӗр эстрада концерчӗ пулчӗ. Мана ӗнтӗ билетсем сутма пачӗҫ. Ку сӑмаха мӗншӗн ударенипе калап? Сутма пачӗҫ. Билетсене сутаҫҫӗ, пырса илмеҫҫӗ. Ӗлӗк эпир касса умӗнче черет тӑраттӑмӑрччӗ, ҫапӑҫса илеттӗмӗрччӗ. Ун вӑл темӑпа Петя Романовпа мӗн чухлӗ Петя теп, эсир концерт лартнӑ чухне сирӗн зал алкисен умӗнче мӗн чухлӗ хӗр-хӗрарӑм куҫҫульпе макӑрса билет ыйтман пуль. Ҫапла-и? Ҫапла. Халӗ мӗн чухлӗ хӗр-хӗрарӑм куҫҫульпе билет илер-ха манран ытлашши билет илер-ха тесе тӑмасть пуль тетӗп. Ку питӗ тӗрӗс япала, ҫавӑнпа та паянхи эстрада пӗрлештерет халӑха тени питӗ йӑнӑш тӑвансем. Малалла калатӑп. Эпӗ хамӑн патра пӗрле ӗҫлекен халӑха билет, паянхи эстрада халӑха ӗҫтерсе ярать. 15 билет сӗнтӗм. Эсир те питӗ пултаруллӑ халӑх ӗҫлет. Миҫе тенкӗ пӗрремӗш ыйту пулчӗ. Эпӗ калатӑп, ӗҫӗ кунта тенки ҫинче мар. Ӗҫӗ эсир питӗ кунӗпе ӗҫлесе тусан ӑшӗнче ӗҫлесе ывӑннӑ ҫынсене чӑваш эстрадине, культурине кайса курса канӑр. Ыран тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме вӑй-хал пултӑр сирӗн. Эпир вӗт ҫав тӗллевпе каятпӑр концертсен ҫапла. Чунра пирӗн мӗн те пулсан юлтӑр та ыран валли вӑй-хал хутшӑнтӑр. Пире юрри, пире юрлаканӗ хӑйне мӗнле тытни, он мимики, кӗлетки ҫурӑмӗ, тумтирӗ тата ытти. Мана сцена ҫине юрлама тухакан ҫын тухса микрофона ҫӑвара чиксе кӑшкӑрса пани кирлӗ мар. Ҫук, мана уяв кирлӗ, ҫапла? Мана уяв кирлӗ. Ман ыран валли, ыран ӗҫе кайма манӑн. Чӑн-чӑн уяв, чӑн-чӑн. Вӑй-хӑват пулмалла. Уяв кирлӗ, сӑнарсем тума пултарнӑ. Ҫав ҫынсем мана калаҫҫӗ, эп калатӑп, 100 тенкӗпе пулсан илетри, 15 билет каялла таврӑнчӗ. Эп тӳлевсӗр те. 100 тенкӗпе. Эп тӳлевсӗр пулсассӑн каялла пар тепӗр 15-пе тесе. Сӑмах май. Мана калама юрать-ши? Тӑвансем, вӑл ҫак япала мӗн хака кайса ларни вӑл пирӗн чӑваш эстрада шайӗ ӑҫта ҫитнине пӗлтерет. Вӑл куракан вӗт вӑл, Эп, эп, итлекен эп вӗт ӑна вӑл. тахҫанах илтнӗ ку япалана каҫар каласа хӳме ҫинче чӑваш эстрада тесе калаҫҫӗ. Вот пысӑк Хӑмла пек артистсем, ҫакӑнса тӑрать. пысӑк артистсем кунта килнӗ чухне пӗрлешмене курапӑр пысӑк щитсем, транспарантсем, ытти-хытти. А чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем тени саплӑк пек ҫакӑнса тӑрать кашни хӳме ҫинче Шупашкар. Пирӗн кунта юрӑҫӑсем пур, хӑйсем каласа паччӑр-ха, мӗнле судаҫ вӗсем билечӗсене. Хӑйсем билечӗсене мӗнлерех судаҫ? Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче пӗр чӑвашсен питӗ паллӑ вӑйӗнчен, вон союзӗнчен питӗ хитре юрӑсем ҫырнӑ, питӗ халь паянхи кунта янраҫҫӗ. Интервьюнччӗ. Чӑваш эстради пирки те ыйту патӑм ҫавӑн. Вӑл мана акӑ мӗнле сӑмахсем каларӗ. Вӑрӑм тунан та пурӑнмалла. Вӑрӑм туна ӗмӗрӗллӗ юрӑсем те кирлӗ, чӗркуҫҫи валли те кирлӗ юрӑсем. Эппин, халӑх хушшинче эп тата эс вӑл интеллигенци кӑна мар, халӑх хушшинче тем тӗрлӗ шухӑшлӑ, тем тӗрлӗ тытакан воспитани илнӗ, педагогика, ытти социаллӑ танлаштаруллӑ шайлӑ ҫынсем те пур. Вӗсене валли кашнинех кашни курт, хӑйӗн куртки пур калӑпӑр та, хӑйӗн ботинки, кам ҫӑматӑ вӗҫӗ. Эппин, картлашки, хӑйӗн картлашки. Да, ҫӑпати. Эппин, вӗсене вӑрӑм туна ӗмӗрлӗ юрӑ та кирлӗ. Пулӗ те, пулӗ те. Питӗ вӑйлӑ каларӗ, ҫапса хуҫрӗ те веҫех. Анчах та ман кун пек япалана ҫак билетсем сутасси пирки, юрӑҫсем пирки манӑн кӑштах кӑшт тарӑнрах пӑхас килет. Капла мар, аҫтан вӑл мӗншӗн ҫавӑн пек пырать? Вот ак кунта усламҫӑ ларать, кунта телевидени кӑтартса эсир те ӗҫлетӗр. Чи пӗрремӗш ман ҫав культура шайне анса ларас килет каялла. Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пек? Ӑҫтан пирӗн юрӑҫсем тухаҫҫӗ, мӗнле юрӑҫсем тухаҫҫӗ, мӗн ҫинчен вӗсем юрлаҫҫӗ. Эпир вӗсене вот юрӑҫи калӑпӑр Августа та калать тӑхӑнма та пӗлмеҫҫӗ пулсан, юрринче виҫӗ сӑмах кӑна пулсассӑн, ҫавсене эпир темшӗн кассетӑсем сутса, видеосемпе, телевиденисемпе кӑтартса малалла чикетпӗр те чикетпӗр, хамӑр шая ҫапла кӑтартатпӑр. А лайӑх юрлаканнисем вара темшӗн ӑста пултаруллӑ юрӑҫӑсем унта тухма васкамаҫҫӗ, вӗсем аякра тӑрса юлаҫҫӗ. Стас, Ку пӗрре. Тӗрӗс каларӑн, пӳлсе калатӑп, вӗсен культура пур, юрлама пӗлекеннисен. Вӗсем хуллен вӗренмесӗр юрлама вӗренсе ҫитерсе Вот, вот ку пӗрре, ман ку билетсем... Вӗренмесӗр, вӗренмесӗр, эстрада ӗҫне вӗренмесӗр юрлама пуҫӑнма юрамасть тесшӗн ҫапла? Тӗрӗссипе пирӗн пӗтӗм мӗне шӑнӑрӗ ҫакӑнта пирӗн наци политики ҫук. Наци политики пулсассӑн, наци политики веҫех йӗркене ларать тӑвансем. Унта вӗрентӗвӗ те, чӑвашла вӗрентесси те, ҫырма вӗрентесси те веҫех йӗркеленсе каять. Унта вот налук тӳлесси те йӗркеленсе каять концертсем ирттерсе. Налук тӳлесси те. Паян пирӗн налук тӳлеттерме пуҫласассӑн кашни юрӑҫне шутласа, эс миҫе концерт йӗркеленӗ-ха? Эсӗ миҫе концерт-ха? Тесе тӳле-ха концертсенчен. Ҫавӑнтан япӑххисем тӳрех тухса ӳкеҫҫӗ тӳлеймесӗр. Халь ман унта кӗрсе каяс килмест, билетсем сутни ҫинчен. Ман чи пӗрремӗш ҫак хӑй эстрада культури ҫинчен калаҫас килет ытларах. Вара тен вӑл ытти те пулать. Эстрада культури наци политикисӗр пулаймасть вӑл нихҫан. Паллах, килӗшеп эп санпала, Олег. Ҫавах ҫавӑн ҫинчен калаҫмалла та тен. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халь кирлӗ-кирлӗ марри питӗ ҫӑмӑл меслет тупнӑ та телевиденипе курнаппӑр та мана паллаҫҫӗ тесе чаплӑ пуласшӑн тӳрех. Ҫав, ҫав шутпа тата концертсенче те ҫын пек пӗлтернӗ чухне чи пӗрремӗш тухать вӑл юрлама. Темшӗн вӑл тата ҫӑлтӑр пулса тӑнӑ ӑнсӑртран. Ӑҫта тухнӑ вӑл, мӗн юрлать вӑл, кам вӑл, ӑна никам та пӗлмест. Ӑна ҫӑлтӑр теҫҫӗ. Ҫын пек япаласене тен асӑрхануллӑ пулмалла кӑштах. Ку пӗрре, ку вӑл ӗнтӗ пӗчӗк япала кӑна-ха эп калап. Анчах та культура ҫинчен вӑл ҫав сӑвӑсем пирки, шырасси пирки вӑл ӑна кун пирки вӗренмелле паллах кӑштах. Ҫын чунлӑхне уҫас пулсассӑн, тӗрлӗ шайсемпе юрлас пулсассӑн, тӗрлӗ темӑсемпе юрлас пулсассӑн, паллах, ку ҫынран хӑйӗнчен килет. Сӑввисем ҫук мар, пур, шырама пӗлсессӗн пирӗн чаплӑ поэтсем пур. Питӗ тарӑн шухӑшлӑ ҫыракан юрӑҫ поэтсем те пур пирӗн. Эп халӗ, сӑмахран, нумай вулап Василий Шихрановӑнне питӗ, питӗ маттур ҫырать. Тӗлӗнмелле, кашни сӑввипеле юрӑ ҫырма пулать. Ну, ун пек поэтсем татах пур пирӗн. Ҫук мар, Агалегӑн та пур, тӗрлӗрен пур. Ҫавӑнпа та ман чи пӗрремӗш ҫав сценӑна каласа хӑварас пулать. Эпир малтан эстрада вот эсир тӳрех каларӑр, пирӗн пур-и, ҫук-и вӑл. Эстрада вӑл, ӗнтӗ вӑл эпир юрлама пуҫланӑранпах, ак Николай Нилович пуҫланса янӑранпах вӑл ыйтӑва параҫҫӗ. Ман чи пӗрремӗш калас килет, чӑн-чӑн эстрада пуҫӑнса кайнӑ, чӑн-чӑн эстрада тепӗр эпир эстрада, мӗн вӑл, вӑл эстрада? Ӑна кам мӗнле калама пултарать? Унта каймастпӑр, ҫитмӗлмӗш ҫулхисене таҫта ҫитместпӗр. Ҫук, а чӑн-чӑн эстрадӑна вот эп маншӑн вӑл тӗслӗх мухтаса та мӗн каламастӑп, вӑл тӗрӗс сӑмах Николай Нилович. Вот вӑл эстрада шайӗпе юррисене те ҫырса, кӑтартса вӑл кӑларчӗ, пуҫласа ячӗ. Эп ӑна ҫавӑнтан тӗслӗх илетӗп. Ыттисем вӗсем вӑл эстрада мар. Эстрадӑра вӑл кӑштах урӑхларах пулмалла. Манӑн хушса калама юрать-ши? пулмалла урӑх. Стас питӗ хитре каларӗ. Эпир икӗ юрӑҫ пулнӑ пирки кунта. Мӗнле калас та ӗнтӗ. Ман тата ҫак сӑмаха калас килет. Ак пирӗн филармони. Унта эстрада, унта тӗрлӗ коллективсем, унта професси шайӗнче ӗҫлекен юрӑҫсем. Паллах, вӗсене патшалӑх пулӑшса тӑрать, вӗсем мӗнле калас та укҫа-тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унта кашни кун репетици, костюмӗсем те. Вӑл ҫӳлти шайри эстрада мар-им? Ҫук, айтӑр-ха тӳрех ыйтар. Ыйту пар-ха хамӑр. Патшалӑх ҫак эстрада мӗнне пахчине кӗмелле-и вӑл ҫук-и ҫак япалана? Е унта патшалӑхран ирӗклӗ пулма пултаракан япала? Ирӗклӗ пул. Налуксӑр та тейӗпӗр, ҫапла вӗт ӗҫлеме пултаракан япала. Патшалӑх кӗмелли, кӗмелли марри ҫинче тӑмасть кунта. Патшалӑх наци политики пирки каларӑн, тӗрӗс. Ҫул-йӗрне кӑтартмалла. Эсир мана каласа пӗтерме. Тархасшӑн тем мар. Тепӗр хут, тепӗр хут. Вара тепӗр хут ман калас килет ӗнтӗ. Вот филармонинче пӗр артистсем. Эп вӗсене питӗ хисеплетӗп. Чӑнах та, вӗсене хӑть те ҫӗршыв тулашне илсе тухма пулать, пирӗн кӑлартма пулать. Ак пирӗн чӑваш эстради. Унта Ҫеҫпӗл ансамбль, Ҫавал тата ыттисем те тейӗпӗр ӗнтӗ. Апла мӗн трактор тӑвакансен керменне каяр. Кашни хӑйне май артист, юрӑҫ. Манда, мана унти концертсем пач та килӗшмеҫҫӗ, чӑнах та. Эп хама чаплӑ юрӑҫ тесе те калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑҫ юрлакан ҫынсем вӗсем ӗмӗрӗпе ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Мӗнле калас та ӗнтӗ, чунпа, шухӑшпа, кӑмӑлпа тейӗпӗр ӗнтӗ. Августа вот ҫав ҫӑлтӑр тесессӗн пиччимарти хӗрелмест, ҫук-и? Мӗн ҫӑлтӑр, мӗн ҫӑлтӑрӗ, мӗн пирки калама пулать вӑл ҫӑлтӑр пирки? Вот ҫавӑн пирки каласа хӑварас килетчӗ. Вара ман калас килет, трактор тӑвакансен керменче ҫӑлтӑрсен концерчӗ вӑл хӑй урӑх государство. Филармони тата хӑй урӑх государство. Ман ҫакнашкал уйрӑмлӑх пур хам шухӑшпа. Пирӗн Шупашкарта та апла темиҫе патшалӑх. Ҫапла, ҫапла. Мӗншӗн тесен филармони артисчӗсем унта юрлама каймаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗн, хӑшне те пулин пулин халь эп кӳрентеретӗп пулӗ. Ну хам ҫинчен, мӗнле калас та, хама ҫапла эпӗ чаплӑ юрӑҫ тесе калас килмест. Тата эсир каларӑр, вот пирӗн юрӑҫсем ҫуккӑ терӗр, ӗлӗк ҫапла лайӑхтарахчӗ тесе. Ман пач та ун пек калас килмест. Юрӑҫӑсем пирӗн мӑйтаран-ха эпир вӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗ Мехел, конкурс ирттерет. Ачасем Мехел конкурсра чӑваш юррисене, эстрада юррисене юрлаҫҫӗ. Ак пирӗн пуласлӑх. Эпир хӑш-пӗр чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем ҫав конкурссене пырса та курмаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн ачасем, пирӗн пуласлӑх. Вӗсен ҫакнашкал техника тейӗпӗр ӗнтӗ вокальная школа. Сӑвви те, кӗвви те, унта Николай Нилович, эпир хамӑр жюринче кунӗн-ҫӗрӗн ларатпӑр ҫапла вӗт, мӗнле шай ҫултан ҫул ӳссе пырать. Ман пач та япӑх калас килмест. Хӑвӑра аллах илме тивет ҫак япалана ӑнланнӑ тӑрӑх ҫапла вӗт? Олега каласшӑн, вот наци политики пирки вӑл манӑн шутпа питӗ тӗрӗс калать. Анчах та эп каласшӑн, кӗтсе лармалла мар, пире такам таҫтан килсе чӑваш наци политики туса парать тесе. Эпир хамӑр чӑвашсем кашни хӑй вырӑнче, Олег радио вырӑнче, эп филармони вырӑнче, тепри ялта купӑста ӳстерсе, вот чӑваш питӗ вӑйлӑ ӗҫлет тӗкки, вот вара пирӗн наци политики пулать те вӑл. А есть енчен те эпир кашни хамӑр патӑрта ӗҫлеместпӗр пулсан, такам пире килсе кала, вот наци политики чӑвашне туса панӑ тесе. Вот халӗ питӗ савна, вот тӗрӗс каларнӑ ҫав радио пирки. Уншӑн пӗр ну, вунӑ ҫул чупса ҫӳренӗ пуль ҫав радио пултӑр тесе. Мӗншӗн тесен радиосӑр юрӑҫ вӑл никама та кирлӗ мар. Ун юррине итлемест-ке композитор мӗн валли ҫырмалла ун. Ҫавӑнпа эп шутлап, кашни хӑйӗн вырӑнӗнче юрӑҫӑн. Юрлас пать ун кашни кун вот спортсмен мӗнле мӗн тӑвать вӑл? Тренировка хӑйне хӑй туптать, юрӑҫӑ фонограммӑпа юрласа ҫӳресен ун сасси пӗтсе ларать. Вот ун пек артистсене питӗ нумай курнӑ. 20 ҫул юрлаҫ те сцена ҫинче юрлахать, все юрлаймасть. Мӗншӗн тесен кашни кун кирлӗ вот спортсменсенчен, чӑваш спортсменӗсем питӗ вӑйлӑ. А чӑваш музыкҫисем эпир унта ҫитеймен-ха вӗсем пек. А юрра сасса кашни кун туптас Пирӗн пулать. паян вот каҫар. Август Ульяндина питӗ хитре каларӗ вӑл, эп ҫӑлтӑр мар тесе. Вӑл хӗвел. Вӑл хӗвел. Ну ҫав пек пултӑр-ха. Ку уйӑх. Хитре уйӑх. Кунта ҫӑлтӑрӗсем ҫук. Ҫӑлтӑрсем Паян ҫук. вӗсем пире ҫутатас темерӗҫ. Тата ҫав япала вӑл питӗ лайӑх. Кунта паҫӑр каларӗҫ, вот тӗрлӗ вот Володя Янтӑш пирки те вот ҫавӑн пек юрӑсем те кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн япӑххи те, лайӑххи те кашни юрӑҫ хӑй евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑни те питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа пирӗн вара танлаштару пулать те эпир уйӑрма вӗренсе ҫитетпӗр. Ӑҫта мӗн лайӑххине, ӑҫта мӗн япӑххине уйӑрма вӗренсе ҫитетпӗр. Тата ҫавӑнтан культури те ӳссе пырать, аталану та ӳссе пырать. Вӑл та кирлӗ. Эп ҫав шай пирки каласа хӑварасшӑн кӑштах. Эпир ҫав эстрадӑра юрлама пуҫӑнсассӑн, вот эп хам та чи пӗрремӗш ритм чӑвашӗнче виҫҫӗмӗш фестивальте тухнӑ эпӗ. Чӑннипех те унта юрланӑ юрӑҫсем веҫех паянхи кун ҫавсемех юрлаҫҫӗ, вӗсене халӑхӗ те юратать чӑннипех те. Эсир ватӑлмастӑр та тӗрӗссипе каласан. Ага, музыка театрӗнче те, опера балет театрӗнче те пулса эпир. Унта та юрланӑ. Володя сана мӗнлерех каларӗ? Сан ҫавӑн пек юрӑҫсем те кирлӗ терӗ. Ҫук, вӑл кирлӗ, ун мар. Ҫавӑн пек юрӑҫсем питӗ кирлӗ, хушса хуратӑп. А, кирлӗ, кирлӗ. Унӑн вӗт тема пачах урӑх. Вот ҫавӑнпа та калап, вӑл кирлӗ. Кашни юрӑҫ эпир эстрадӑра пӗр пек пулма пултараймастпӑр. А эп ҫав шай пирки каласшӑн. Мӗншӗн вот пирӗн ҫак эстрада питӗ тӗрӗссипе каласассӑн халь вӑл чӑннипех те питӗ анса ларчӗ. Пӗр енчен анса ларчӗ, юрӑҫӑсем нумай тухаҫҫӗ. Пур лайӑх саслӑ юрӑҫсем те тухкалаҫҫӗ, анчах та вӗсем сахал. Унта иккӗ-виҫҫӗ эп урӑх курмастӑп. Ну, нумайӑшӗ питӗ сассӑр тухаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, фонограмма та юрлаҫҫӗ. Вот, эпир пуҫӑнса кайнӑ вӑхӑтра Тутар Республики, ун чухне эпир концертсемпе ҫӳреттӗмӗрччӗ те, тутарсем кӗрсе пӑхса тӑратчӗҫ залсене, ҫынта кӳршӗ ялсен пыратчӗҫ. О, сирӗн мӗнле эстрада вӑйлӑ тетчӗҫ, пирӗн тутарсем пек, пирӗн вообще, пирӗн вообще ун пек тутарсем юрламаҫҫӗ, ҫывӑрса каяпӑр тесе калатчӗҫ. Калатчӗҫ ӗлӗк. А тутай тутар юрри халь те ҫывӑрса Халь пӑхӑр эсир, халь пӑхӑр эстрада тутарӑн ӑҫта, эпир ӑҫта. А пирӗн кунти тутарсен эстрада ӑҫта ҫуралчӗ? Ялта, Урмаелӗнче, Урмаймӑны. Вӗсем таҫта Хусантан пӗтӗм аякри Паллах, эпир тутарсем танлашма пултараймастпӑр, вӗсен укҫи-тенки те урӑх. Пӗр-икӗ сӑмах ҫеҫ каласшӑнччӗ. Чӑваш эстрада чи вӑйлӑ юрӑҫисем те шутлатӑп те. Вӗсен мӗн шутлаҫҫӗ ҫак вӑрланӑ юрӑсем пирки? Маншӑн вӑл ют ҫӗршывӑн вырӑссенче питӗ нумай вӗсем контактра пӗр группа Хура куҫусем тенинчен тени пирки те ыйтасшӑнччӗ-ха эпӗ ҫав япаласене. Ман шутпа пӗр 50 проценчӗ вӑрлани пурне те пӗлме ӗлкӗрейместпӗр. И тата тепӗр ыйту тӳрех чӑваш эстрада концерчӗ тесе халӑха пуҫтараҫҫӗ те унта ҫурри ытла вырӑсла юрлаҫҫӗ вӗсем. Вӑл япалана эп сӑнанӑ пӗр 10 ҫул каяллах Ҫӗрпӳне пыратчӗ, Ҫӗрпӳ унта вырӑсла калаҫҫӗ та. Вӗсем шутлаҫҫӗ, мӗн пуҫӗпе шутлаҫҫӗ-ши вӗсем чӑвашсем килеҫ, тен, вырӑссем килме пуҫлаҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ пуль. Ман шутпа вӑл питӗ тӗрӗс мар. Ҫавӑнпа кунта ларакан артистранах, юрӑҫранах ыйтасшӑн. Эп хам пӗр пӗлтӗр куртӑм ЮТВпа, унта ҫур концерт ытла вырӑсла пычӗ Андрей Кузнецов. Ман ыйтас килет. Ҫур концерт юр, вырӑсла юрларӗ эсир. Чӑваш эстрада концерчӗ. Лекре. Ну, эп халь калама пултараймас, эп мӗншӗн тесен мӗнле концертта пулнӑ вӑл. Ман концертӗнте эп чи пӗрремӗш концерт тума пуҫланӑ Залив Биксалин бала. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ Залив Биксалин вӑл пирӗн вырӑс, тутар, узбекран тухнӑскер. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ малтан унпа юрлама пуҫланӑранпа ӗнтӗ эпӗ ҫурри ытла пин чӑнах та вырӑсла юрӑсем пулнӑ. Унпа пӗрле юрланӑ чухне. Концертне пуҫтаратӑн пулсан кам валли юрлатӑн вырӑсла? Ну, ман пӗрремӗш ман концертсем пӗрремӗш пулнӑ чухне афишисенче прям ҫырнӑ пулнӑ унта Залив Биксалимпала Андрей Кузнецов тата ытти чӑваш эстрада юрӑҫисем. Программисем мӗн пурринче ҫырнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вырӑс юрӑсем кӗртнӗ пулнӑ. Вӑл концерта астӑватӑп. Андрей Кузнецов концертне ун чухне вырӑссем нумай пырса ларнӑччӗ. Ҫавна валли юрланӑ вӑл. Вӑл аудиторине кура Ун пек каласассӑн, юлашки вӑхӑтра эп сцена ҫинчен ҫамек калатӑп. Чӑннипе каласассӑн, Чӑваш Республикинче пирӗн питӗ нумай тӗрлӗ чӗлхери ҫынсем. Пушкӑртсем, тутарсем, чӑвашсем, пурне те пире пӗрлештерсе тӑракан чӗлхе вӑл вырӑс чӗлхи. Енчен те эпӗ вӗсене вот халь паянхи кун нумайӑшӗ калаҫҫӗ, ытларах ватӑсем калаҫҫӗ, вӑс чӑваш чӗлхине вӗрентмелле теҫҫӗ, чӑваш культурине вӗрентмелле тесе калаҫҫӗ. Камсем-ха кунта ватӑсем? Ну, эп ватӑ теме пултарап. Эп ватӑ теме Енчен те ҫылампа вӑрҫса вӗренсен чӑваш чӗлхинчен ҫынсем сивӗнме пуҫлаҫҫӗ. Ман шутпала, пирӗн малтан вӗренмелле хисеплеме ытти ҫынсен чӗлхине, ытти ҫынсен культурине Вот чи малтан атӑр-ха чӑваш чӗлхине хисеплеме вӗренер. Ватӑ тесен ват ҫын сӑмахне итлес килет. Тархашӑн, тархашӑн ват ҫын. Вот эс эпир хамӑр чӗлхепе, хамӑр халӑх пулса юлас тесен, пирӗн чӑн чӑвашла чӑваш культурине кӗртмелле. Вот эпир диссем кассетсем кӑларатпӑр, вон икӗ видеоклип тӑвап те, эпир кашни уйӑхра вӑтӑршар клип тӑватпӑр. Мӗн сборниксем кӑларатпӑр икшершер юрӑ. Малтан эп чӑнах та шутланӑччӗ вырӑс юррисене хушсан нумайрах илеҫҫӗ тесе. Ҫук, тутаренчи, пушкӑртенчи чӑвашсем шӑнкӑравлаҫ мӗншӗн эсӗн вырӑс юррине кӗртетӗр тесе сборнике. Малтан эп кӗртеттӗмччӗ вырӑс юррисене, пӗр-ик вырӑс юрри. Халь пач кӗртмест мӗншӗн тесен халӑх чӑн-чӑн чӑваш куна йышӑнмасть. Усӑм вырӑсла пурте пӗлеҫ халь. Вырӑс юрсем Мускав радиопа кунӗн-ҫӗрӗн, вот хуларах радиона илер. Пурте вырӑсла калаҫаҫ. Пӗр радио пур, чӑваш радио те ҫурри вырӑсла калаҫать. Даже пирӗн чӑвашла калаҫмалли радио уже вырӑсла калаҫа пуҫларӗ. Мӗншӗн тесен, если эпир хамӑр халӑх пек юлас килсен, хамӑр культурӑна тытса пырсан, пирӗн ҫавӑн пек урӑх рельсне куҫса каймалла мар. Хам вӑрланӑ юрӑсне уна уҫҫӑн калап. Мӗншӗн тесен, нимле культура та хӑйне хӑй ҫеҫ аталанса пыма ҫук. Пирӗн ытти культурӑсенчен вӑйлине, хӑватлине илсе тӑмалла. Вот ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ. Эс ӑшне авалхи 100 ҫул, 200 ҫул юрланӑ юрӑсемпе ҫав мотивсем, ҫав мелодипе туртса илейместӗн. Усем интернет, телевидени, тем те кураҫ. Интернетра кӑна 127 юрӑ чӑваш юрри и юнашар акӑлчанла мӗнсем ятарласа кӗрсе пур интернетра. Версийӗсем. Э? Верси мар, ҫав мӗнӗсем, кӗвви. Тӗрӗссипе каласан, вӑл хӑрушла вӑйлӑ автор программине пӑсни. Прависене пӑсать, автор прависене пӑсни. Вӗсем минусӗсене укҫа-тенкӗсӗр кӑларса илеҫҫӗ те хӑйсен мӗнӗсене, да? Ку вӑл преступлени тӗрӗссипе каласан. Преступлени. Пӗтӗмпе пӗҫернӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, вӑл пирӗн юристсен те, кам сцена ҫине тухакансен кӑштах намӑсӗ пулмалла. Халӑх сирӗн концертсене 250, 300 тенкӗ тӳлесе килет. Таҫтан районтан. Вы вот ҫанта залра ларать 300 тенкӗ тӳлесе, может, ытларах та калӑпӑр. Ҫын килнӗ. Хӑть 100 тенкӗ пулсан та хӑть, хӑть 100 тенкӗ пулсан та. Чунне тултарас тесе килнӗ вӑл. Хӑйӗн ялти ҫӗтӗк-ҫатӑк пурнӑҫӗнчен, асаплӑ пурнӑҫӗнчен ҫакӑнта килсе, Шупашкара килсе, чунне тасатса, ҫутатса тултарса каякан, кайма килнӗскер, и зала кӗрсе ларать те, да, унта пуҫланать. Фонограмма тухать те, и юрӑҫ юрлать-юрлать те, Эй, сулахайсем, мӗншӗн алӑ ҫупмастӑр? Эй, сылтӑммисем, эп сире илтместпӗр. Пурӑнатӑр эсир, чипер-и? Ну, мӗн, тӑвансем, тем тепӗр. Юрӑ вӗҫленчӗ. Унтан шоуменӗ пирӗн ертсе пыраканни. Виҫ сӑмах пӗлеҫҫӗ вӗсем леш Ильфпа Петровӑн «12 стульев» кӗнекинчи пек. Ну мӗнле, тӑвансем, пурӑнатпӑр-и унта? Давай, хыттӑн ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Мана вот питӗ шел ҫав укҫа-тенкӗ тӳлесе ҫавнашкал ӗмӗтпе, кӑмӑлпа килекен ҫынна калӑпӑр сӑмахран, вӑл ҫавнашкал мантапӑр. Кӑна мӗншӗн калап? Мана хама туллиех каланӑ ҫав сӑмахсене. Мӗншӗн Ара эсир, Арсений, анчах калар, пӗрлештереттӗр вӗт-ха, халь пӗрлештермест. Ку пӗрлештермест. Ҫавӑнпа. Ҫук, кӑна эпир каласа хӑварӑпӑр, ҫапла ан пултӑрччӗ тесе, ҫапла вӗт? Тӑрӑшчӑр, Апла пулсассӑн мӗнле пулмаллине каласа хӑварсам тӑрхашӑн. Апла пулсан ман та калас килет, Николай Николаевич, Пӗр япала Ҫавӑнпа питӗ куляна паянхи чӑваш эстради сцени ҫинче Коля Гордеев ҫуккӑ. Вот вӑл халӑхӑна мӗншӗн юрататчӗ калӑпӑр сӑмахран. Халӑхран нихҫан та вӑл кирек кама та телевиденинче ӗҫлетне калӑпӑр, радиора ӗҫлетне, сцена ҫине тухать вӑл эс уншӑн халӑхӑн алаппи ҫинчи пек. Эс ҫӳҫне темле сӑрла, эс темле мӗн ту. Вӑл сана курать, мӗнле ҫын, мӗнле кӑмӑлпа ҫынна вот пӗтӗмпе вулать вӑл. Эпӗ чӑваш эстради сцени ҫинче виҫӗ ҫын тапӑлтатса ӗҫленӗ продукта хитрен кӑна халӑх умне паракан артиста курас килет ман. Юрӑҫа мар, артиста, калӑпӑр, сӑвӑҫӑ, композитор тата юрӑҫӑ тух ӗҫленӗ туса панӑ продукта тухса халӑха чӑнах та 100 тенкӗпе кӑна мар ҫуркаласла кӗркунне ыхра сутса тунӑ укҫапа концерта килнӗ ҫынна хисеп тумалли артиста курас килет ман. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр. Пӗр сӑмах та калама юрать-и? Чӑннипе пӑхсассӑн, чӑнах та питӗ вӑйлӑ артистсем пирӗн нумай. Вӗсем нумай пулма пултараймаҫҫӗ ӗнтӗ, ну пӗр 20 артист ҫавӑн пек калама пулать. Стас ларать, калӑпӑр, Август ларать. Вӗсене пӗр иккӗленмесӗрех Сергей Павлов. Ҫук, калӑр, тӗнче шайне тухмалли артистсем пур-и пирӗн? Ма ҫуккӑ. Ҫав «Голос» программа пеккинче хутшӑнма пултаракан Тархасшӑн астарать. Кашни юрӑҫӑн хӑйӗн куракан. Вот чӑннипе каласассӑн тем тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем пур. Философи енне пӑхсассӑн, вот тӗслӗхрен миллион тӑракан кӗнеке енчен те эпӗ ӑнланмасть пулсассӑн, вӑл мана кирлӗ мар. Ун пек шухӑшлавпа, ун пек шухӑшлавпа эс куракансене ҫухатса пӗтерен паян. Паян вӗсем сан пур та, сан юрӑсем илсе йӑлӑхаҫҫӗ те, вӗсене ыран урӑх ҫимӗҫ кирлӗ пулать. Тӗрӗс каларӑр кӑна. Ҫапах та Ну, эп халь те ҫакӑн пирки каласа каласшӑн, хай кашни юрӑҫӑн, юрӑҫӑн хӑйӗн куракан вӗт-ха. Кун пекки те пулмалла, ун пекки те пулмалла, кун пекки те пулмалла. Суйла пулмалла. Кашни юрӑн хӑйӗн итлекенӗ. Тешшӗн эсир. Кашни юрӑҫӑн мар, кашни юрӑн хӑйӗн итлекенӗ. А енчен те кашнине пӗр утӑмпа эпир уттара пуҫласассӑн, вӑл интереслӗ пулмасть ман шутпала. А вот шӑпах паян вот пӗтӗм эстрада концерчӗ пӗр утӑмпа иртет. Кӑҫан килен, ҫав мӗнсемех, сӑмахсемех кам каларӗ, Арҫук калари, ҫав сӑмахсенех калаҫӗсем. Ҫав юрӑсенех юрлаҫ, вунӑ ҫул калаҫ, нимӗн те улшӑнман. Паллах, эп ӑна хам курса юлхӑм та ман ҫиелтен укҫа парсассӑн та унта кас килмест, шел пулин те. Ҫӳресе килмест. Ҫук, апла ун пек пулин те пурпӗрех. Каҫарӑр, хури те, сарри те, юрӑҫӑсем ыттисем те кирлӗ терӗр, пӗчӗкки те, шултри те, ҫӳлли те. Эп ӑнланап, калаҫмалли нумай. Калаҫса пӗтерейместӗн. Тен, пӗрре мар пуҫтарӑнмалла кун пирки калаҫма. Сӑмахӗ-юмахӗ вот пӗрин хыҫҫӑн тепри тухса пырать ҫапла вӗт, леш сӳтсе пынӑ пек. Эп шутласа илтӗм, пӗр калаҫупах пулмасть пуль тесе леш вӑн пӗрремӗш каналпа радио Малахов кашни кун калаҫаҫҫӗ. Мӗн калаҫаҫҫӗ унта пӗлмест. Тен, пӗр уйӑх чӑваш эстради пирки калаҫсан тупапӑр. Татьяна, ҫулталӑк хушши калаҫма пулать. Ку мӗнпе передачӑра? Пулӗ те. Ну, сирӗн калаҫмалла хӑвӑр кӑларӑмра. Сире валли наказ хӑйне евӗрлӗ проблемисене те ҫӗклерӗ эсир унта. Айва эс лайӑх, маттур тесе калаҫни кӑна май, вот ыйтӑвӗсене те ҫӗклеме тӑрӑшӑр тархасшӑн. Тав килнӗшӗн пурте эсир ырри, эсир калани, ырра сӗнни пурнӑҫлантӑрччӗ, усалли ҫухалтӑрччӗ. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр.